Hay kakanakan da ito man nga rodan ni Antiyon nga bangoton nga nagpintas nga naburbura nga tibok na pero napintas. Nabanglo ni Antiyo, itsura lang na ang dod pero nabanglo ni Antiyo. Katata, ikang kailang iti words of wisdom kakaanakan gamin man kabidyo na Antiyon niya tapos ami umatan napanunot lang na Antiyo, life is short nga talaga tapos you live only once, YOLO nga kunada iso nga no ada iti tattao ngay nga mang apa kinyayo ada maibagbagada nga madi kinyayo apa anda kayo ichismis da kayo. Amoy kanakan ti aramidin nyo kakaanakan. Siyempre, you live only once nga maminsan tala nga mabiyag ti lobong. Ay nakaanakan, patulan nyo dagita ukin ay salit dagita nga tattao. Patulan nyo, alam nga kayo nga pumatol. Ay, nasakkin nyo yo. Ore ko lang sukilan. Dagita mata, dati animal dagita nga tattao. Hang kayo kiding nga agri-akriakan. Ay, haan tattang kayo nga Maria Clara. Patulan nyo, agpost kayo madita Facebook, sungbatan nyo amin nga kada, irwari amin nga salidan kayo magpaabak kanakan. Ata lang ti may baga ng tiyo, okay?